Słuchajcie, wszystko zaczęło się tak, jak w piosence, jak gdyby, która stała się, no piosenka powstała z małego wiersza. Bo parę lat temu tutaj, po latach przebywania w Bieszczadzie, przyjechałem z miasteczka prowincjonalnego, z województwa łódzkiego, z Wielunia. Zachłysnąłem się Bieszczadami już w 1987 roku po raz pierwszy, ale dopiero od kilku lat tutaj związałem się z tymi ludźmi, śpiewawszy gdzieś tam po ogniskach piosenki znane Wojtka Belona, SDM-u. Przypominam tym, którzy nie znają tego zespołu, że skrót SDM nie oznacza skocz do monopolowego, tylko stare dobre małżeństwo, pod budą i tak dalej, i tak dalej. Jakoś ten Bieszczad grał we mnie, ale tylko słowami innych poetów, ustami innych piosenkarzy, pieśniarzy, piewców Łękowszczyzny i Bieszczadu. Nagle, mówię, parę lat temu trafiłem jako magister od fikołków z wykształcenia na obóz survivalowy i poznałem wspaniałego człowieka. Myślę, że taki człowiek o takich predyspozycjach mentalnych, psychologicznych, pomimo młodego wieku, na obozie survivalowym przyjacielami brata w Bieszczadzie, Łukasza Wojtasa. I z młodzieżą podopiecznymi przemierzaliśmy tutaj po łękowskie wioski opuszczone, po akcji Wisła. Podziwialiśmy Bieszczady, razem z tymi dziećmi zaszczepialiśmy różne elementy życia starego, harcerskiego, budowanie szałasów i takie klimaty. I tak po jakimś czasie towarzyszką, naszą koleżanką, wychowawczynią była dziewczyna z Poznania, która no, była w wielu miejscach jako studentka turystyki na całym świecie, w Meksyku, widziała piramidy faraona. A tu nagle zachłysnęła się tak z nami, Bieszczadem, jakoś zaraziła się ode mnie, od Łukasza, że została drugi turnus, trzeci turnus, widziała cały świat, aż w końcu musiał po nią przyjechać narzeczony ze Szkocji i razem z matką. I tak tutaj, jak kiedyś chodziliśmy, zapraszam Państwa, naszymi szlakami, Łukasza i moimi, zielonym szlakiem wzdłuż otuliny zalewu tutaj Solińskiego, wzdłuż linii brzegowej. Nie trzeba tutaj spacerniakiem chodzić, żeby zobaczyć piękne, piękne okolice Polańczyka. Zielonym szlakiem aparaty się wam zagotują. I po takiej grze terenowej z dzieciakami tu z tyłu przy parku zdrojowym usiedliśmy w kuchni pod malwami, żeby pisać dzieciakom ilość punktów. I zacząłem pisać taką piosenkę od siebie, taki mały wiersz. I później jakoś nie mogłem się skoncentrować, Łukasz ciągle gadał z Aśką, bo tak miała na imię ta dziewczyna, i trafiłem tutaj do Adasia i do Gosi Zakapioru i dopisałem następne piosenki. Od tej pory coś w duszy zagrało i tak chcę się tym dzielić z Państwem. Potowarzyszył mi, bo bratem tak samo jak Łukasz jest mi Andrzej Szal, osoba uzdolniona nad wyraz artystycznie, jak Państwo się dzisiaj przekonacie. A z zawodu, no cóż, magister od fikołków i inżynier geodeta, witają Was serdecznie i mały wiersz jako postęp. Wśród cerkwi i zdziczałych sal człowieka zmienia jeden mały wiersz. Jak to się stało, jak to leciało, stolicy do Krakowa nie przeniósł nikt, a w Bieszczadach mało, wciąż mało, mało. Zamykasz oczy, znikamy. Tchnienie Bieszczadów masz przed sobą. We włosy wplótł ci się połoniny zęb.
to spojrzenie spod twoich połowy. Gdy ci się wydaje, że już wszystko wiem. Czerwiec dzwoneczkami, świąt już nie dzwoni. Anioły w taki czas gonią, Bóg wie gdzie. Nie zatraćcie się tylko w tej pokoju. Gdy od połoni święty Mikołaj mknie, Bóg świata mówisz, przeleciała. Nam ty woda bywałaś ten. A tu wśród cerkwi i zdziczałych sadów człowieka zmienia jeden mały.